Da·alsani katta bijongrangko joljol knatchengna. Lok Sabha election-ni voter-rangko cha·na gita election tarie man·aha. Chegipa dolrangko niam pe·jachina gita East Khasi Hills-ni DC didiata. Sorkari college-rangko State University bak ong·atna nanganiko jegaltokata. Skigiparangni DA arrear ba bangki dongenggipa dormarangko on·china gita ASWU dabia. Talbate koborrangko knatgen. India a·songni gimikon Lok Sabha election-ni vote-rangko da·al Mongolbar salni bako chanengani gimin, Meghalaya a·dokoba damgni Lok Sabha constituency-ni pungipa voter-rangko cha·na gita election department tarie man·soaha. Meghalaya a·dokni Chief Electoral Officer BDR Tiwari-ni uiatani gitade, Meghalaya a·dok gimikko Lok Sabha election-ni voter-rangko cha·na gita gimikmang dam 13 counting center-rangko tarisoman·aha. Aro ia dam 13-oni damchete Shillong Parliamentary Constituency-o dambongari Tura Parliamentary Constituency-ni ning·o ong·enga. Voter-rangko cha·nani somoi niam riterangko rakkiani bidingo jarabatengon pilak ajarangon vote cha·naniko tom·tomo matchotna gita Deputy Commissioner, Superintendent of Police, SP-rang nangani kri chelchakanirangko donman·aha ine CEO parakataha. Iani skang a·dok sorkarini dal·dalgipa officer-rang Shillong aro Tura Parliamentary Constituency-ni ning·o donggipa counting center-rango tarisoman·aniko dakaha. Aro ia chango voter-rangko ajatangni counting center-rangon cha·enga aro daken Turaona vote cha·aniko Chasingreo donggipa Interstate Terminus Bus ISBT-o dakna gita biaprangko tarisoman·aha. Counting-koba voter-rangko cha·aniko da·al Mongolbarni pring 8 bajioni a·bachengatna. Aro uandaken counting officer-rangko pringni 6 baji giseponin counting center-rangon report-ko ra·china gita kamko ka·china election department ge·etaniko on·ataha. Election Commission-ni donsogimin niamrangko pangchake counting officer-rang mobile phone-rangko counting hall-o ra·napna man·jawa. Indiba nangchongmotgipa officer-rangde kamrangko ka·na gita mobile phone-rangko ra·napna man·gen. Turao voter-rangko cha·na gita gimikmang sak 132 officer-rangko donat man·aha aro chu·gimik result-rangko attam 6 baji parakatna gita mangsongaha ine officer parakatskaha. Voter-rangko cha·nani bidingo dingtangmancha tom·aniko ong·atangenba counting officer-rangna talataniko on·man·aha ineba West Garo Hills a·jani district officer parakatskaha. Voter-rangko cha·gipa biaprango nanga gita chelchakgipa sipai dolrangko donat man·aha. Aro 7:30 baji mangoni ja·mande ISBT-o garirangko ra·napna man·jawa ine CEO koborna parakatskaha. Shillong Parliamentary Constituency-ni gimikmang sak 144100 voter-rangko aro Tura Lok Sabha Constituency-ni ning·o 082656 voter-rangko donskaha. Shillongo service voter-rang gimikmang sak 2481 aro Turao 1403 service voter-rangko donaha. Tura Parliamentary Constituency-ni ning·o sakbri candidate-rang chongmotan NPP-ni Agatha K Sangma, Congress dolni Saleng A Sangma, TMC-ni Zenith M Sangma, Independent candidate Laben Ch Marak susaachim. Aro Shillong Parliamentary Constituency-ni ning·o gimikmang sakdok candidate-rang chongmotan Congress-ni Vincent Pala, NPP-ni Ampareen Lyngdoh, Voice of the People's Party-ni Ricky Syngkon, RDA Robert June, Kharjahrin Independent baksana sakgni chongmotan Proof Longkumer aro Peter Shyllon susangachim. Shillong Parliamentary seat-o da·o dipet Voice of the People's Party dolgni dilgiparang 100000-na batgipa voter-rangchi chena ka·dongenga. Tura Lok Sabha seat-o ia changde NPP-ni Agatha K Sangmako doneming Congress dolni candidate Saleng A Sangma chegen ine bang·a manderangan ka·dongskengachim. Da·al Mongolbar salni bako Lok Sabha election-ni result-rangko parakatna sengani gimin, election-o chegipa dolrang candidate-rangko chongmotan jinma re·jomanirangko dakanichi sosujeng ong·atanirangko ra·bajachina gita East Khasi Hills-ni Deputy Commissioner Shillong Parliamentary Constituency-ni ning·o Returning Officer ST Sadhuna didiataha. Dingtang dingtang political dolrang, candidate-rang aro gipin dolrang baksa DC office-o tom·e chanchimani ja·man chegipa dolrangni aro candidate-rangni jinma re·jomaniko champengna gita tik ka·aniko District Administration ra·gatpilatachim nikna gita man·gen. Sombar salo Shillongni counting center-ko niani ja·mano kobor ra·timgiparangna talataniko on·atengon vote cha·aniko tom·tom matchotna gita kamrangko ka·soman·aha. Jinmachi re·jomaniko champengna gita section 144 CrPC-ko ra·gatpilahaoba gipin niamrangde dongkuengani gimin darangba election-ni result-rangko parakanio so·sojeng ong·ataniko dakna gita man·jawa ine East Khasi Hills-ni Deputy Commissioner koborna parakatskaha. Election-ni result-rangko parakatani ja·man, chegipa dolrangna aro candidate-rangna re·jomana cholko on·engani gimin, Voice of the People's Party kusi ong·aniko parakatahachim. Jinmachi re·jomaniko maming so·sojeng ong·atani kamrangko ka·jachina gitaba Voice of the People's Party-ni dilgiparang a·jani manderangko didiatahachim. Meghalaya a·doko donggipa dingtang dingtang sorkari college-rang, Sorkarini dakchake on·enggipa pilak college-rangkon Captain Williamson Sangma State University-ni ning·o ong·atna a·dokni sorkari manchianiko MDC sorkari bak ong·paenggipa UDP-ni gita baksana dingtang dingtang dorangba jegatskaha. Iani bidingo kobor ra·timgipa manderang baksa agranggengon a·dokni college-rang State University-ni ning·o ong·genma, ma NEHU-on ong·kuaigenma, ukode college-rangni sikani gitasa ong·na nanga. Lyngdohni aganani gita a·doko bang·batan college-rang private college-rangsa ong·ani gimin sorkari gimik college-rangkode State University-ni ning·o ong·china drana man·jawa aro sorkari college-rangkosan drae State University-ni ning·o ong·atna man·aigenchim. A·dokni pilak college-rangkon State University-ni ning·o ong·atna dranide kraani ong·jaenga. Maina da·o dipet State University a·bachengan a·bachengkujaengani gimin kamrang maikai ka·gen name ma·sikujaenga. College-rangko ia State University-ni ning·o ong·atanichi college-rangna nangchakaniko ra·banaba gnang ine janapatengon ia State University pilak college-rangko bak ong·atna skang dingtang dingtang department-rangko songchina nanggen aro kam ka·giparang chu·onggenma chu·ongjawa uako uina nanggen ine UDP-ni General Secretary koborna prakatskaha. Da·alni koborrang iano matchota, sakantiko mitela.